Пӗр ылтӑн тата пӗр кӗмӗл медаль чӑваш спортсменӗсемшӗн хӑвӑрт утассипе Шупашкарта иртнӗ Раҫҫей чемпионачӗ ҫакӑн пек кӑтартупа вӗҫленчӗ. Кам хисеп пьедесталӗ ҫине хӑпарма пултарни ҫинчен пирӗн сюжетра. Марафон дистанцийӗнче Чӑваш Ен чысне республикӑри хӑвӑрт утакансен спорт шкулӗнчи виҫӗ вӗренекенӗ хӳтӗлерӗ. Чи опытли вӗсенчен ҫӗршывӑн спорт мастерӗн кандидачӗ Роман Георгиев пулчӗ. Вӑл 118-мӗш номерпе. Пӗлтӗр Константин Голубцовпа Дмитрий Лисканюк патӗнче ӑсталӑхне туптаканскер ҫак дистанцире бронза медале тивӗҫнӗччӗ. Кӑҫал Красноармейски районӗнчи Еншик Чуллӑра ҫуралса ӳснӗ каччӑ 50 ҫухрӑмлӑ дистанцие 4 сехет те 10 минут та 14 ҫеккунтра утса тухрӗ. Ҫитӗннисем хушшинче иккӗмӗш вӑхӑт кӑтартрӗ. Ҫамрӑксем хушшинче вара пӗрремӗш пулчӗ. Медаль ҫӗнсе илнипе пӗрлех спорт мастерӗн нормативне пурнӑҫларӗ. Чемпион ятне ҫак дистанцире Мордва Республикинчен килнӗ Дементий Чипарев ҫӗнсе илчӗ. Сӑмах май, Саранскри хӑвӑрт утакансен спорт шкулӗнче вӗренекенсем ҫӗршыв ӑмӑртӑвӗнче ҫичӗ ылтӑн медаль ҫӗнсе илчӗҫ. Хӗрарӑмсен йышӗнче Лондонри Олимп чемпионне Елена Лашмановӑна ҫитекен пулмарӗ. Вӑл 55-мӗш номерпе. Кӑтартӑвӗ пӗр сехет те 27 минут та 43 ҫеккунт. Ку вӑл Лондонра ҫурла уйӑхӗнче пулакан 16-мӗш тӗнче чемпионатне хутшӑнмалли суйлав нормативӗнчен самай лайӑхрах. Ҫавах та унта каяс тесен спортсменӑн нимӗнле ҫӗршыва пӑхӑнман атлет статусне илмелле. Чӑваш ушкӑнне Клавдия Афанасьева кӗмӗл медальпе савӑнтарчӗ. Ун хыҫҫӑн урӑх ҫитӗнӳ тӑвакан пулмарӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусем тӑрӑх пирӗн хӑвӑрт утакансем тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Ку ӑмӑртура пирӗн спортсменсем икӗ командӑпа выступать тӑваҫҫӗ. Ытларах ҫамрӑккисем. Аслисем спорт, спорта пӗтерчӗҫ ӗнтӗ, спортпа заниматься тума пӑрахрӗҫ. Пирӗн шкулта хальхи вӑхӑтра 665 ача заниматься тӑвать. Пирӗн филиал вӑл, вӑл Канаш районӗнче. Татах та пирӗн тренерсем Етӗрне районӗнче, Элӗк районӗнче, Муркаш районӗнче, Сӗнтӗрвӑрри татах та Шупашкар районӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Эпӗ шутлатӑп, пирӗн спортсменсем тухсах тӑрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вячеслав Ильин, Виктор Степанов.